Dyma ni nôl yng Nghymru. A Sir Benfro. Ein sir gynta ar ein llwybre Celtedd Gymreig. Ie, sir y wes wes a thraean ohono fe'n arfordir, gyda'r mwya godidog ym Mhrydain. Bore ferched! A ni mor falch i fwrw'r hewl am bythefnos. A mynd nôl i'r wlad lle cafon ni'n geni. Wi mor falch cael mynd â fy merched Lowri a Kiva nôl i Gymru am y tro cynta ers sbel. A wi eisiau dangos iddyn nhw beth sy'n gyffredin, beth sy'n debyg yn y ddwy wlad. Am daith o'n cartre presennol Waterford. Ymlaen i Wexford a lan i Wicklow. Cyn croesi ar y cwch i Sir Benfro. Sir Gâr. A sir genedigol Dad. Ceredigion. Wel, oedd rhaid o gytre, a oedd rhaid dechrau yn Sir Benfro. Croeso i Gymru. Ble'n gynta te, Dad? Wel, mae rhan fowr o'r sir yn barc cenedlaethol arfordirol sy'n llanw traean o'r sir gyfan. A mae'n hymweliad cyntaf ni gyda pentre Saundersfoot, reit yn ne orllewin Cymru. Ddim yn bell o Ddinbych y Pysgod. O, hyfryd. Diolch yn fawr iawn. Gwych. Diolch. O, bore da. O, bore da. Lie-in fach neis? Do. Ni ar holidays. Fi'n gwybod, fi'n gwybod. Gwrandwch, fi wedi bod yn edrych ar bethau fan hyn nawr. Mae Dinbych y Pysgod yn dre hanesyddol iawn. Fi'n gwybod bod na fragdy na, brewery, a rwy'n fi'n abod yn rhedeg e, felly byddwn ni'n really licio mynd i weld hwnna. Ie? Yeah? Cych chi? Ie, yeah, falle. Nes mlaen neu rhywbeth? Ie. Yeah. Pam bych chi eisiau gwneud? Wel, mae spa neis gael fan hyn. Fi wedi dod â chi ma i Gymru am y diwylliant, oce? Okay? Pam bod ni'n mynd i'r sbar a wedyn cerial aperitif ar ôl pam? O ie, yeah, fydd hwnna'n neis. Oce, okay, os chi eisiau cael brecwast nawr yn mynd i cael eich spa day neu beth bynnag, wi'n mynd mewn i Ddinbych y Pysgod i brofi bach o'r hanes, a, ond fi eisiau i chi weld yn nes mlaen, oce? Okay? Gwrdd â chi na? Ie, yeah, okay. hwnna'n deg. Gwychder, ble mae'n ati? Gofio fan'na. Chwarae iawn. Hwyl! Iawn. te. Joiwch. Hwyl fawr. Slon. Slon lad. Ymlaen â fi i Ddinbych y Pysgod, ac atgofion tripiau Ysgol Sul yn ymhen. Mae Dinbych y Pysgod wedi newid tipyn, ond mae lot o'r pethau eiconig dal yn bodoli, fel y mur sy'n amgylchynu'r dre. Mae'n dyddio o'r drydydd ganrif ar ddeg. Mae Martin yn gweld chi dod mas o'r dŵr hwnna, o'n i'n meddwl mai pysgodyn oedd 'na, yndyfe? Dim y pysgod. Mae'n digon oer hwnna, lle gweithio ti ni. Digon ti'n twymo lan eto. Ond acen, Sir Gâr yw hwnna. O'r, ie, o'r un yma'n yn greiddiol, te. O, reit, reit. A symudon ni lawr fi yn rhaeg, i flynedd yma. Reit. Mwynhau bywyd. Ewch chi'n arfer canu'n côr neu beth? O'n i'n canu un bryd, o'n i'n canu yn ar Orpheus un bryd, o blynydde nôl cofio. Jiw, jiw. Ar lan y môr. Mae rosys cochion. Ar lan y môr mae lilis gwynion. Ar lan y môr mae nghariad inne. Yn cysgu'r nos a chodi'r bore. Martin, da iawn. Hei. Croeso. Gawn ni ddod A llais bore 'sda fi heddi. Mae lot o'r strydodd yn rhydd o geir yn ystod yr haf nawr. Cyfle i ymlwybro drwy'r strydodd cul, pert a mwynhau pryd neu diodyn fach yn yr haul. Wrth edrych mas, wi'n gweld y traethau lu enwog a'r cychod sy'n mynd ar dripiau i Ynys y Mynachod, Ynys Bŷr. A lle mae'r merched gyda llaw? Yn joio gobeithio? Oh, dad yn ffono nawr. O, oh, mae fe mor neis yn yna. Allen ni roi ring nôl i fe nes mlaen? Ie, yeah, fi'n credu nes mlaen. Mae'n dydd mor neis, yn dyw e? Ie. Yeah. Reit, ar ôl dim ateb, un ateb sydd. Y bragdy. Julie! Helo, Ryland. Sut wyt ti? Croeso nôl, Diolch yn fawr iawn, neis i weld ti. Lyfli gweld ti hefyd. Waw, o'n i'n meddwl os o'n i yn y lle iawn. Mae'r stryd ma'n hyfryd, yn dyfe? A mae fel hidden gem, fel fydden nhw'n gweud. Clywed y gwylanod? Ie, yeah, mae pawb yn Fi'n gwybod hapus mor ma agos i heddi. chi'r Fi'n harbwr. gwybod. Beth yw hanes y lle yma, felly? Cwpl o flynydde yn ôl, oedd dim byd yn digwydd yn y lôn fach yma. Right. Sergeant's Lane yw enw fe, so mae pethau hanesyddol amdano fe, ond oedd neb yn dod. Right. Roedd dim byd yn digwydd, ond wedyn chwe blynedd yn ôl, agoron ni bragdy, bragdy'r harbwr. Right. A ers hynny, mae sort of kick-off di bod am y siopio bach annibynnol yn codi lan. Brilliant. Mae yna arlunydd lawr fyna drws nesa, mae yna cotiad bach fyna'n llawn blodau, so mae pawb yn denu fyna erbyn hyn. Ti'n dod lawr y stryd ma, mae pethau'n agor, mae pethau'n bob man. Alla i weld mwy? Wrth gwrs, da. Wych. Mae'n teimlo fel bod gymaint o hanes i'r lle, bod e ynglwm â'r ardal mewn ffordd. Ydy hwnna'n bwysig i chi? Mae'n bwysig iawn i ni. Ni'n trial dathlu y nostalgia mae pawb yn teimlo tuag at ei gwyliau teulu dros y blynyddoedd a tuag at falle'r y badau sydd wedi mynd â nhw am dripiau i Ynys Bŷr a nôl. So, ie, yeah, ni'n dathlu lleoliad a pethau lleol. Fi'n dwlu dwlu bod fi'n gallu gweld y môr o fan hyn ar ogli'r cwrw. Lle mae'r cwrw'n cael ei wneud? Reit i ti. Lle ni weld? Fountain. O, mae lot o'r hanes ar y wal hefyd, oes e? Ie, yeah, ni'n licio dathlu, wel, Dylan Thomas, wrth gwrs. Wel. Gyda chi Augustus John, tafarndai lleol a'r cychod. O, brilliant. Ie, yeah, so anyway, mewn â ni fan hyn. A'r bragdy mewn fan hyn. Dyma'r fermentation, so chi'n gorfod gweld, nodi beth sy'n mynd mlaen, leave it to brew. Ewn ni am flas? Ie, yeah, hwnna'n swnio'n gryf. Cwrw gwlach. Ie, yeah, so dyma ni'r bar. Fi'n gweld yr enwau, fi'n meddwl, pwy yw'r cryfa nawr? George North, North Star, the Sheriff, Ken Owens. Well, I should go with Ken Owens, because I'm a Scarlet fan. Pob hwyl i'r Scarlet. Oh, yeah. That was the taste of West Wales, isn't it? Perfect. I know I'm biased. Oh, Rob, diolch yn fawr. Iechyd da. Sláinte. Anyway, ble mae'r merched mewn? O'n i eisiau cwrdd â nhw. Sa'n gwybod ble maen nhw nawr. Faint o'r gloch? O, well i fi roi ring iddyn nhw i wedi gwir. Bydden nhw'n Druan ffindio ar fi nhw. fan hyn a bydden nhw'n rhoi row fi. Reit. Rhoi ring bach iddyn nhw nawr. Helo? Helo ferched, ble i chi? Ni jyst yn cael taxi. Reit, fi wedi ffeindio lle hyfryd iawn, felly allwch chi gwrdd â fi fan hyn? Ie, yeah, ni jyst yn cael taxi. Ni bydd ni na cyn bo hir. O, oce, de, wela i chi cyn bo hir. Oce, okay, hwyl. Wel, mae fe fach o taxi yn dyw e? Taxi ar y dŵr. Ie. Yeah. Ond ar y ffordd. Billy Docar, gwych. Sut i chi? A na beth yw tacsi mewn steil. Gadwch chi fynd, bois bach. Reit, ble mae'r bragdy ma? Diolch! Gobeithio fydd dad dal na. O, bydd e na, paid becso. Shwt i gael e mas yw'r cwestiwn. Helo, shwmae? Wel, os ych chi'n siarad Cymraeg, fi'n siŵr bod chi'n canu hefyd. Faint ohonoch chi sy'n gwybod Ar Lan y Môr? Well, for those of you who don't understand the language of heaven, sorry, we always say that, right? This is a song called Ar Lan y Môr, which is quite literally means by the seaside, which is quite apt here today. I'm going to give it a go, but if you know it or just want to hum along, the melody's quite simple. Ar lan y môr, mae rhosys cochion. Lle mae fe re? Sa'n siŵr. Fi glywed e. Mae fe mewn fan hyn. Clywed e mewn fan hyn? Ar lan y môr, mae nghariad yn yn cysgu'r nos a chodi'r bore. Ar lan y môr, mae carreg wastad, Ech ddim yn siarad gair am cariad. Oddeutu hon, mae teim yn tyfu. Ac ambell sbrigyn o rosmari. Unwaith to, pennau cynta. Ar lan y môr, mae rhosys cochion. Ar lan y môr, Mae lilis gwynion ar lan y môr. Mae nghariad yn hen yn cysgu'r nos a chodi'r bore. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch, wel, chi wedi joio Dinbych y Pysgod? Odyn, glei. Diolch i ti, Julie. Ymlaen nawr i'r gogledd, fi'n credu. Diolch yn fawr iawn, pawb. Bore newydd a llwybrau newydd. Ie, mae'r arfordir yn hyfryd. Traeth y syrffwyr yn Newgale. A nes mlaen, dinas fach Tŷ Ddewi. A dyma ni yn ninas Tŷ Ddewi. Bach yn od yn dyw e, achos mae'n edrych fel pentre. Ond os chi'n edrych lawr fyna at yr eglwys, chi'n gweld e? Eglwys gadeiriol. Mae hwn yn golygu bod Tŷ Ddewi yn ddinas, ac o'r herwydd, y ddinas lleia ym Mhrydain. Ddiddorol. Cocktails. Rhy gynnar i chi. Sy'n amser cino to, chan? A wir, ma fe'n fach. Anodd credu fod e'n ddinas. Reit, ddim lot o amser i oedi, achos wi eisiau dangos Tidrath i chi. Tidrath? Ie, yeah, na'r enw lleol ar drefdraeth. Mae'r tafodiaeth yn grêt lawr ffor hyn. Gobeithio fod llefydd da i fita. Wes glei. Alle Dad aros fan hyn drwy'r prynhawn? Der mlaen, Dad. Os rhywle allwn ni gael bach o crac? OK, fe aech chi nawr i un o dyfarnau bach mwyaf diddorol Cymru. Yn iste yng nghesel mynyddodd y Preseli, mae tafarn Sinc. Sydd nawr 'di berchen gan y gymuned lleol. Nawr te, be chi'n meddwl o hon de? O, ti dod â gitar mewn? Odw, Tafarn Sinc, un o'r tafarnau enwoca yn ne orllewin Cymru. Chi wastad yn mynd â gitar mewn fan hyn. O reit. Nawr te. Shwmae? Shwmae, shwt chi heddi? Iawn, diolch yn fawr, a tithe? Iawn, diolch, beth gallai cael i chi? Be chi eisiau? Go Guinness Ledderhall. Cienta. Wel, bois bach. O'n i'n mynd disgwyl na nawr yn tafarn Sinc. Ie, fi teulu o Iwerddon. O, ffantastig. Ryland Teifi, o'n i'n meddwl bod fi'n nabod y llais na. Jiw, jiw, o'n i'n gwybod fydden ni'n bwmpo mewn i rwy'n wynaf yma. Wyt ti? Hiya, chi'n alright? Ti'n iawn? Diolch draw. Wel, bois bach. Wel, chi 'di tyfu lot ers i fi weld chi dwetha. Mae mor braf bod nôl fan hyn, ti'n bod, mewn tafarn sy fel yn ymgorffori'r ardal 'ma, yndyw e? Ydy, mae pob un yn gwybod am tafarn Sinc, yn dyn nhw? Yn union. A ti'n bod, fi wastad yn meddwl amdano ti, a fy ni'n gofyn i merched, chi'n cofio Einir amser o'n i'n byw yng Nghymru, ti'n bod, a ti'n rhywun sy'n ymgorffori'r ardal 'ma, yndyfe, ti'n bod, fel cantores, ond person o'r ardal y Preseli a Gogledd Sir Benfro. Mae'r ardal yn rhywbeth fi'n fi falch iawn ohono fe a byw yn Gaerdydd just fel chi really, ti'n gwybod, symud a fi, nawr fi wedi symud nôl adre ar ôl cael merch fach a bwysig i fi bod cael y teulu o'i chwmpas i a gofalu amdani. A chi dal yn canu? Fi yn ambell waith, ti'n modd, bob hyn a hyn, ond ambell waith mae pethau'n mynd yn y ffordd fel o, sa i'n modd wneud ymarfer dysgu a t'mod, mae'r bywyd yn fishi yn dyw e, mae bywyd yn fishi, ond ni'n trial, ni'n trial. Ardal y Garreg Las, yfe? Ie, fi'n gwybod. Meddylia bod gymaint o amser 'di mynd ers i ti sgwennu hwnna i fi. Faint yw, faint sydd 'de? Wel, dwi'n meddwl 17. Nagos. Na, oes, wir i Oes ti. e wir? Oes, O, so byddech reit. chi'ch dwy 'di bod rhywbeth fel... Babis. Pedwar neu pump. Ie, pedair a tair neu rhywbeth. Tair a pedwar. Ie. O, falle gan fod y gitar 'da fi de, falle dylen ni cael tro fach Dylen ni gael shot fach. Ife? Pam lai? Ie. A beth yw'r can ma ambiti de? Wel, bydde ti ofyn i dy dad, ond yy, yr, yr ardal wir, yn dyfe? Ie. O'n i, mewn ffordd, wedi dychmygu rhywun yn dod nôl, Ie. fel i ni, ti'n bod? Ie. Ac yn ail Bach o gydio hiraeth, mewn ie. cariad neu rhywbeth, ti'n bod? A beth mae'n golygu, mae rhywbeth yn tynnu ti nôl 'ma. Ie. A wi'n teimlo 'na am yr ardal 'ma. Yn enwedig am ryw reswm. Ie. Yeah. Reit, rown ni dro fach arni de. Go on te. 2 flynedd ar 15, fes. O, oh, byddai chi ganu dan i te? Ie, yeah, okay. Mae 'na sôn ar hyd y lle, yn y tir ac yn y nef, yn y glaw ac yn y gwynt. Mae 'na sibrwd ar ei hyd. Ddath hi nôl yng ngole'r nos a llwybr lleuad ger y ffos. Calon ddoi'n rhedeg ras ac yn ei llaw y garreg las. Am yr esgid fach nawr yn fwy, am yr galon fach dal yn ddwy, dal yn Lle da i gwrdd â chyfeillion. Mae Einir yn hyfryd. Am lais. Rhywle fach tawel fydd yn neis nawr, Dad. Fi'n gwybod jyst y lle. Rhywle ysbrydol. Pentre Ifan. Pentre Ifan. Mae di bod fan hyn am 5,000 o flynyddoedd. Wawi. Jyst yn sefyll ar ben y cerrig fyna. Just yn neud ei thing. A fi'n credu bod e'n drwm iawn. Cofe rhywle fan hyn. 16 tunnell. 16 tunnell o garreg yn aros ar tri pigyn. Ti'n gwybod beth? Mae'n bach fel yr chalk dolmen sydd i gael yn Iwerddon. Newgrange, ife? Newgrange un arall, ie. Yeah. Ie, yeah, wel, 5,000 o flynyddoedd yn ôl, bydde pethau fel hyn am o'n i'n gyffredin. A ti'n meddwl bod hwnna'n 16 tunnell, reit? A dyma'r garreg las maen nhw'n siarad beth. Ti'n gweld ar top y mynyddoedd yma. Y Preseli. Mynyddoedd y Preseli. A yr un cerig, wnaethon nhw gario o fan hyn i llefydd fel Stonehenge yn Lloegr. Sut o'n nhw'n neud e, dwi ddim yn gwybod. Achos 16 tunnell. Mae hwnna'n Massive, Gario hwnna. Anferth. Mae'n wych yn dweud. A mae rhyw deimlad, fi'n credu, teimlad llonydd iawn, ysbrydol neu rhywbeth, ti'n teimlo'n agos i natur. Y môr yw hwnna, Môr fyna, ti'n gweld? Ar lan yr o... Lawr fyna, Wyt ti mae siŵr, Dad? Tydrath, Trefdraeth. Ti'n mynd lawr i Abergwaun a wedyn lan ffordd co, Hwnco Mwnco, lan ffordd co, mae Aberteifi. A ti di cael ei enwi ar ôl yr afon na? Gath yr afon na i enwi ar f'ôl i, ti'n iawn. Bydd am selfie de? Ie, gewn ni, stedda fan hyn am bach. I gymryd e mewn. Mae'n neis fod nôl yn dwi ferched. Odi glei. Ein catra arall. Mlaen yn gam bwyll nawr i Sir Gaerfyrddin. Sir Gâr.